Mir sinn awer hei erëm eng Kéier e bësschen am Beräich vun der politescher Legendebildung. Wann d'DP hei schwätzt vun enger gratis Kannerbetreiung, da muss ech widderhuelen, wat mer scho gesot hunn als adr, Et gëtt keng gratis Betreiung vu Kanner. All Steierbezueler an dësem Land droen dozou bäi. A wat dat Interessant dobäi ass, dat ass, datt och déi Leit, déi hir Kanner wëlle selwer doheem erzéien, deenen hir Prioritéit dat wär, duerch hir Steieren elo e System vun dëser Regierung musse matfinanzéieren, déi deenen engen eng Méiglechkeet gëtt, déi wëllen hir Kanner an enger Struktur erzéien, an deenen aneren déi Méiglechkeet net gëtt. Et ass nämlech och nach esou, datt déi, déi elo iwwer hir Steieren deen eesäitege System musse matfinanzéieren, déi Allocatiounen am sougenannten Zukunftspak ewechgeholl kruten, déi se bis elo do haten. Et ass also e fundamental ongerechte System. D'adr vertrëtt eng ganz aner Approche iwwer e Familljegeld, wat all Famill soll zeguttkommen, wou all Famill da fir sech kann decidéieren, wéi e Modell fir si dee beschte wär. Et ass also eng Idee, déi mir vum Prinzip hier net kënne matdroen. Eng zweet Iwwerleeung ass déi vun där multilingualer Kannererzéiung, wou mer bis haut net déi gréngsten Ahnung hu wéi sech déi soll an der Praxis kënnen ëmsetzen. Och do hu mir awer als adr e prinzipiell aneren Usazpunkt wéi d'Regierung. Mir denken, datt hei am Land Lëtzebuergesch soll Integratiounssprooch sinn an nëmme Lëtzebuergesch soll Integratiounssprooch sinn, datt mer solle probéieren, d'Kanner esou fréi wéi méiglech op eis Sprooch hinzeféieren, déi auslännesch Kanner, fir datt mer och an Zukunft nach eng kohärent a solidaresch Gesellschaft kënne sinn, déi sech ronderëm eng Sprooch an dësem Land zesummefënnt, an dat ka keng aner sinn wéi déi Lëtzebuerger Sprooch. An déi drëtt Observatioun, déi och mat Recht scho vun der Virriednerin, der Madame Hetto, bruecht gouf, déi absolut korrekt ass, dat ass, datt dëst Gesetz einfach vum reng Handwierklechen hier, esou wéi e Gesetz soll gemaach ginn, weist, datt dës Regierung déi Schrëtt, déi se a Richtung vun der sougenannter gratis Kannererzéiung wëll maachen, net duerchduecht huet. Déi Tatsaach, datt mer elo mussen eng deelweis, en deelweise Report vun deem Gesetz envisagéieren, ass e klore Beweis. D'Behandlung vun de Beruffskummeren ass en zweete Beweis an déi Richtung. Alles dat gesot, wäerte mer natierlech der ADR-Linn trei bleiwen an dësem wichtege Beräich an dëst Gesetz net matstëmmen.